Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ le, 10 ha pa, ha pa suhˉ ngaˇ nyi gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ shiˉ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le, ngaˬ ve video chi htaꞈ hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve chehˇ sha cawˬ sha ve nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo co co gaˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, aˬ hk'e le g'a teꞈ chehˇ ve le maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh maˇ g'a chehˇ htawˇ le, live awˬ hk'oˆ lo g'a mawˬ daꞈ leh, live awˬ hk'aw lo tawˇ g'a yaw daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ g'a miˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ hk'e le maˇ g'a chehˇ shonˇ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ tcuh taˉ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi lehˬ, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ g'a maˇ shiˍ le. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ tcuhˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi awˬ, yawˇ ngaˬ hui a shaꞈ chi, ngaˬ hui a shaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'ai ve awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ yawˇ shiˍ taˍ mawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ yawˇ shiˍ taˍ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a piˇ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ hk'e le shonˇ baˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, yawˇ ve ka miˬ hkawˇ htaꞈ ka leh chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi k'o awˬ hpfuhˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ aˬ hk'e le yaꞈ la ve maˇ heˆ ce le. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ce le. Yawˇ awˬ bon peꞈ laˇ ve oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon le le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ gu taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ a yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ maˇ shiˍ le. Dawˇ nyi sheˍ le, ngaˬ hui chi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a caˇ g'a dawˬ ve k'oˆ ma le, chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve k'oˆ ma le, awˬ hk'oˆ kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aw mehˍ tcuh laˇ ve k'oˆ ma le, g'a lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon lehˬ ca chiˇ ca chiˇ mvuh leh maˇ peꞈ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'e le daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ha pehˇ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ te hpaˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, shonˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ nyi k'o leh le, chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh, shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ le, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ law k'oˆ ma le. Dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ, chehˇ bawˬ ve teˇ ceuˬ, nyi ma luˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve, maˇ chehˇ sheˍ ve htaˇ leh, chi teˇ hkui Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ tehˆ nyi le, shiˍ hpi daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ lawn maˇ shiˍ sheˍ htaˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ, maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, ngaˬ pa ngaˬ e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ htawˇ, ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve yoˬ le. Ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ a loˍ ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ tehꞈ tiˉ ngaˬ te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la hk'awꞈ nawˉ lehˬ, ngaˬ ve a loˍ ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ maˇ jehˇ-oˬ le. Awˬ lawn k'o le, oˇ htaˇ ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ lehˬ, dawˇ haꞈ ve le, nyi ma luˬ ve le, naˬ gawˬ ve le, ngaˬ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ htaˇ kaꞈ cawˬ ve le. Ngaˬ chi oˇ htaˇ k'o cawˉ nehˆ cawˉ ku ve mehˍ le. Cawˉ nehˆ cawˉ ku ve yoˬ. Ngaˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ le. Oˇ htaˇ lehˬ awˬ suhˍ shaˍ kaꞈ naˆ tawˉ-ehˍ cawˉ nehˆ cawˉ ku hpehꞈ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, miˇ kaˇ dawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ hpiˉ k'o naˬ ve yoˬ le. Awˬ hpiˉ naˬ k'o, awˬ caˇ maˇ gaˬ le. Zuhꞈ miˉ maˇ k'a liꞈ ve le, miˇ kaˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ ve le. Oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ maˇ heˆ-oˬ le. Ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ taˍ shiˍ la hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ le, chehˇ sha cawˬ sha, hk'aˬ htaˇ kaꞈ pehˬ pehˬ g'a chehˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ ngaˬ te g'a ve maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ chi hk'e te leh chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha ve g'a ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ le, ngaˬ lo juˆ leh chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi chehˇ kaꞈ teˇ hkui tiˉ hpehꞈ kaꞈ paˆ le. Chehˇ bawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ choˬ kaꞈ hawˉ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hawˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le. Chehˇ bawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o awˬ kaꞈ caˇ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ le. Yaˇ kaꞈ ngaˬ deˇ jaˇ le. Nawˬ ha pa hpawˇ hk'aˬ ma g'a caˇ le. Nawˬ ve kanˉ chi hk'e te ve k'oˆ laˇ le. Oˇ hk'e k'o yaˇ kaꞈ deˇ ve yoˬ le. Caˇ hkawˇ dawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e tiˉ te chehˇ ve k'oˆ leh ngaˬ deˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi awˬ nyi ma maˇ luˬ le. Yawˇ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Ngaˬ k'o pehˬ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ma le. Ngaˬ k'o teˇ nyi teˇ nyi zuhꞈ taˍ leh, liꞈ hkawˇ ka geuˆ, liꞈ hkawˇ bawˆ geuˆ, liꞈ hkawˇ bawˆ, chi hk'e te geuˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ bawˬ hkawˇ maˇ nawˇ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ geh naꞈ uˉ te daꞈ k'o, teˇ hkui teˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ve k'oˆ ma le. Teˇ hkui teˇ kaꞈ awˬ caˇ yaˇ gaˬ k'oˆ ma le. Iˉ kaˆ hehˉ yaˇ gaˬ k'oˆ ma le. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o bon lawˬ yaˇ gaˬ ma le. Awˬ yanˇ vaiˇ jaˇ, awˬ yanˇ naˍ riˍ vaiˇ jaˇ le. Oˇ htaˇ k'o lehˬ maˇ heˆ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ca naˬ ca gawˬ ngaˬ shiˉ yoˬ hk'aw zuhꞈ chehˇ kaꞈ, a lo teˇ nyi kaꞈ, teˇ nyi kaꞈ mvuhˇ maˇ hpeuꞈ puiˉ le. Mvuhˇ taˇ hkiˇ zuhꞈ chehˇ kaꞈ mvuhˇ maˇ maˇ htiˇ puiˉ le. A lo htawnˍ laˬ maˍ jaˇ le. Oˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve lehˬ, ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ ve ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ to chi teˇ k'o lehˬ, naˬ ve gawˬ ve tiˉ k'o maˇ cawˬ le. Ha lehˬ dawˇ sha leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ pehˬ pehˬ shaꞈ shaꞈ hk'e te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ loꞈ juˇ htaˇ ceh yoˬ le. Mvuhˇ k'oˆ hteꞈ awˬ chehˇ htaˇ, nyiˇ hkawꞈ shehˆ hkawꞈ lehˬ shiˉ yoˬ hk'aw tiˉ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chaw k'awꞈ gaˬ la leh, aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la leh, chi ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ taˍ shiˍ la hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, ngaˬ chi awˬ dawˇ haꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Nyi ma luˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Naˬ ve gawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Ceuˬ g'ehˇ naˬ k'o teˇ hkeh ceuˬ g'ehˇ ca naˬ laˇ k'o le, yaˇ hpa la shiˍ leh yaˇ kehˉ hpehꞈ shehˍ teˇ hkehˇ, yaˇ hpa la shiˍ teˇ shehˍ dawˬ k'o, hkehˇ ve yoˬ le. Teˇ chi hk'e le naˬ ve awˬ shiˉ awˬ k'aꞈ nyiˇ nyi shehˆ nyi awˇ nyi naˬ ve maˇ te le. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ choˬ kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ nyi ma maˇ luˬ tcuh laˇ ve, chi lehˬ ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hk'aw lo chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ chi hk'e te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ maˇ ga laˇ k'o lehˬ, ngaˬ maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ kaꞈ chi maˇ cawˬ hehˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ taw maˇ g'aw sheˍ htaˇ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ sheh k'ai laˇ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai laˇ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ k'o maˇ piˇ, yawˬ maˇ piˇ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hte, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, A pa Yeˍsuˆ-oˬ, yaˇ miˇ lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ mehˍ. Teꞈ chiˉ k'o maˇ piˇ, yawˬ maˇ piˇ. A pa Yeˍsuˆ, nawˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ aꞈ maˇ ga laˇ k'o, yaˇ miˇ teꞈ chiˉ k'o maˇ piˇ, yawˬ maˇ piˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi yaˇ miˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ te k'ai g'a tuˬ Awˬ ha hpu chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ ve video chi htaꞈ hk'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naꞈ paw hpaw piˇ leh hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te piˇ sheˍ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, na paˍ na ma leh yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui zuhꞈ miˉ, ngaˬ hui zuhꞈ miˉ taˇ ka chehˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ le. Nyiˇ taw teˇ taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi nyiˇ taw awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Awˉ lawˉ peˇ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˆ ehˉ 4 maˬ leh 6 maˬ yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 4 maˬ leh 6 maˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve pa taw, awˬ nyi oˇ ve lehˬ, chaw hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ yaꞈ la k'o lehˬ, chaw hkawˇ ngaˬ hui geh laˬ ve hk'e le hkawˇ laˬ tuˬ ve maˇ heˆ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hk'e te le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh yaꞈ la tuˬ yoˬ ce le. A yehˉ yehˉ yaꞈ la ve maˇ heˆ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la leh, maˇ kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ yaꞈ la kaꞈ yawˇ hui maˇ kaˇ ve yoˬ ce, maˇ mawˬ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui chaw awˬ g'euˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw a hk'e liˇ ve chaw maˇ heˆ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a hk'e liˇ chehˇ shuˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ ce le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, ka naˆ ehˉ 5 maˬ, ka naˆ ehˉ 5 maˬ, awˬ lawn k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ g'euˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Nawˬ eˬ ngaˬ hui lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ caˉ daꞈ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve awˬ chi awˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ la chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ ve k'oˆ ve mehˍ le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law leh g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Mawꞈ k'aw ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ na g'a piˇ le. Nehˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o mawꞈ k'aw ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ yonˍ ve k'oˆ chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te le, Awˬ ha hpu htaꞈ k'awꞈ k'awˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le. Chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ sheˍ le. Awˬ ha hpu htaꞈ k'awˆ chehˇ ve chaw lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ maˇ k'awˆ le. Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu chi awˬ g'euˆ hpehꞈ ve lawˬ le. Naˆ hoꞈ ve chi awˬ g'euˆ maˇ g'a lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ g'euˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi kawˆ tuˬ maˇ cawˬ lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ le, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ g'euˆ le, taˇ hkiˇ ve awˬ g'euˆ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ g'euˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve le. Taˇ hkiˇ ve maˇ hpehꞈ le. Taˇ hkiˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve, mehˆ shiˍ maˇ hpaw sheˍ ve chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh mehˆ shiˍ hpaw peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'euˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Awˬ g'euˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le le. Nawˬ ngaˬ hui lehˬ le, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve deˇ deˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'aw la teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ nyi k'o, yawˇ gu taˍ ve yehˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh ka naˆ ehˉ naˆ hoꞈ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ g'euˆ hk'aw gaˬ leh, choꞈ hawˉ gaˬ ve law. Naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ce nyi. Ngaˬ hui chaw naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ce k'oˆ ma le. A ma te leh naˆ hoꞈ ve maˇ caˉ daꞈ le le. Naˆ hoꞈ ve chaw nyi le, ha pa leh, ha pa taˇ hkiˇ, ha pa leh mvuhˇ nyi nyi le. Ha pa k'o taˇ hkiˇ htaˇ maˇ heˆ k'o tawˆ la maˇ gaˬ le. Mvuhˇ nyi k'o mvuhˇ lawꞈ k'aw tawˆ la ve le. Mvuhˇ lawꞈ k'aw tawˆ ve lehˬ, awˬ g'euˆ teˇ kaˬ le le hti baˬ ve le. Awˬ g'euˆ chi lehˬ daꞈ jaˇ ve le. Miˬguiˬ chaw yaˇ g'aˇ ba kuiˬ dawˇ law kuiˬ awˬ g'euˆ yoˬ le. Mvuhˇ cha g'euˆ maˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, caˬ shiˍ hoˉ maˇ g'a le. Aˉ poꞈ ve kaˇ hoˉ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ chi lehˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui heh hpawˇ toˉ a ve kaꞈ, mvuhˇ cha maˇ cha laˇ k'o, a mvuhˬ toˉ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ chi lehˬ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ g'euˆ chi htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Te leh ka naˆ ehˉ hkawꞈ ma, ka naˆ ehˉ hkawꞈ ma, hk'e te leh, awˬ kaˍ awˬ nu, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ zuhꞈ miˉ ka chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui zuhꞈ miˉ taˇ ka chehˇ ce. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaw leh, hk'a dehꞈ shaw chehˇ leh, shaˍ tiꞈ taˍ a ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw, naˆ hoꞈ ve teˇ hpaˍ hk'e le zuhꞈ miˉ taˇ ka chehˇ ce le. Ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ yaˇ chi awˬ, zuhꞈ miˉ taˇ ka chehˇ ce le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw htaˇ kaꞈ shaw chehˇ taˍ cawˇ ve yoˬ ce le. Shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ shaw chehˇ cawˇ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui naˆ hoꞈ ve chaw hk'e le zuhꞈ miˉ ka chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve htaꞈ maˇ mawˬ puiˉ aˆ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo gaˬ ve htawˇ, ngaˬ hui chaw maˇ shiˍ puiˉ aˆ ce le, maˇ mawˬ puiˉ aˆ ce le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shaw taꞈ hehˇ taꞈ leh hk'a dehꞈ law chehˇ taꞈ cawˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ iˍ ve 4 maˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˆ iˍ ve 4 maˬ, ka naˆ ehˉ 15 leh 17 hk'a gaˬ yoˬ le. Chi kaꞈ, chi awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ le. Hk'e te, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ ce, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ ce k'oˆ ma leh, hto maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ ce ma leh, teˇ g'aˇ le le, chi teˇ hkui lehˬ htawˇ laˇ shaꞈ mi hteˇ hk'a yehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ keu chehˇ ve yoˬ le. Ka miˬ hkawˇ ka leh g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh leh keu, fiˆ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ le. Beˬ htuˉ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ na leh, aˬ hk'e le chehˇ baˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, shonˇ k'ai ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ hto laˇ ve yoˬ ce le. Nawˬ yawˇ hto laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chi shu paˍ shonˇ paˍ hpehꞈ laˇ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ ce, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve chaw, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ ce, suh peuˬ ve chaw, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ ce ma leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve chi, suh peuˬ ve chaw awˬ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ g'uˇ suhˍ maˇ gaˬ ce. Suh peuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ sheˍ ve ce. Suh peuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'uˇ suhˍ gaˬ le k'o k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la leh, behˬ hehˍ ma meˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw suh taˍ ve chi hk'aˬ nyiˇ hinˉ hk'awꞈ, hk'aˬ nyiˇ ha hk'awꞈ suh taˍ ve htawˇ, yawˇ ve tuꞈ hpfuh hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ce le. Yawˇ ve tuꞈ hpfuh hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve chi kaꞈ mehˆ teˇ miˬ hk'aw lo ceh tiˉ le, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha chi pa leh, chaw suh taˍ ve chi geh teˇ geh meuˇ cawˬ kuˬ le chiˇ taˆ la tuˬ yoˬ ce le. Hk'e te leh ka naˆ ehˉ, ka naˆ ehˉ 16, ka naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ce, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ ce, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ ce. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ iˍ ve teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma meˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Bvuhˬ la tuˬ yoˬ ce le. Oˇ htaˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ce. Nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ka naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, meuˇ cawˬ keu lo chehˇ taˍ leh le, yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ tuˬ yoˬ ce k'oˆ ma le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kuˬ kaꞈ ngaˬ hui chaw zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ kaˇ ce le. Taˇ zuhꞈ chehˇ taˇ yuˬ chehˇ ce le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve awˬ hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve awˬ hkawˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ iˍ ve awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhˬ tawˆ la tuˬ yoˬ ce k'oˆ ma le. G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma meˆ ve awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhˬ tawˆ la tuˬ yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw, maˇ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ la leh nuˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuˇ cawˬ keu lo chehˇ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ htawˇ ngaˬ hui lehˬ maˇ kaˇ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ iˍ ve awˬ hkawˇ leh G'uiˬsha behˬ hehˍ ma hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ taˍ le. A ma te maˇ kaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui shu naˆ hoꞈ ve chaw hk'e le ngaˬ hui zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui maˇ shaw taˍ leh maˇ law taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ shaw taˍ leh shaˍ tiꞈ maˇ taˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha kuˬ kaꞈ maˇ kaˇ lawˬ le. Behˬ hehˍ ma hkawˇ hk'aˬ hk'e ceh bvuhˬ kaꞈ maˇ kaˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh yaꞈ la tuˬ yoˬ ce le maˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, taˍ naˆ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ ce, mawˇ hpui lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh meuꞈ cawˬ keˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ ce. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce maˬ leh. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, ngaˬ lehˬ ha lehˬ jaˇ le. Teˇ nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a chehˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui, nawˬ a shu, nawˬ ngaˬ hui le teˇ g'aˇ le le le, a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ sheˍ ve chi teˇ hkui le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a chehˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law loˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ taˇ teꞈ chehˇ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve hk'aw htaˇ kaꞈ gu taꞈ heh taꞈ cawˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ shaw taˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ kaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ maˇ heˆ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ le, mvuhˇ hpui lo teˇ nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ lawˬ mehˍ le. Chaw suh taˍ ve, chaw suh leh oˇ hk'aˬ nyiˇ co ve kaꞈ le, oˇ htaˇ awˬ puˍ awˬ pi co lo teˇ co htaˇ hk'a gaˬ ve le. Chi teˇ co ve htaˇ hk'a gaˬ suh taˍ ve chaw awˉ lawˇ tuꞈ hpfuh hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ sheˍ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, tuꞈ hpfuh hk'aw lo shaw k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ sheˍ lawˬ mehˍ le. Chi k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ teˇ miˬ hk'aw lo ceh tiˉ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh teˇ geh meuꞈ cawˬ kuiˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ ce k'o maˬ le. Haˍleˍluˍyaˍ, ha lehˬ jaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nyi sheˍ le. Hk'aˬ hk'e taw ha lehˬ ve le le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ ca chiˇ taˆ la tuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui zuhꞈ miˉ taˇ juˬ chehˇ le, taˇ ka chehˇ le, naˆ hoꞈ ve chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ taˇ zuhꞈ chehˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ leh, Liꞈ hpu g'aw leh, ka miˬ hkawˇ ka leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ cawˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi ve lehˬ, awˬ yanˇ chi tehꞈ taˍ laˇ ve lawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e te biˇ nawꞈ daꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tehꞈ taˍ laˇ chehˇ sheˍ ve lawˬ le. Yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ leh le, ngaˬ hui chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tehꞈ taˍ laˇ ve lawˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ nawꞈ laˇ ve yoˬ le. Zuhꞈ miˉ taˇ juˬ chehˇ loˬ le. Zuhꞈ taˇ dawˬ bawˆ chehˇ loˬ le. Yaˇ fiˍ yaˇ maˆ taˇ dawˬ bawˆ chehˇ loˬ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te chehˇ loˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi saiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve video chi htaꞈ hk'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, awˬ bon awˬ shinˉ ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo co co naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ.